Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube, nej hnov kuv tham lus li no hnub no yog lub ib hlis ntuj hnub vas thib 7 xyoo 2026 na. Ntxiv tom ntej no kuv coj peb mus tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia. Nyob hauv cov teb chaws Asia ntawd kuv mus pib ntawm Nyij Pooj thiab Suav tuaj mus na. Nyob rau ntawm Nyij Pooj thiab Suav ntawd no mas nws hais li no lawm tam sim no na. Nej twb hnov hais tias, kuv hais rau nej hais tias Suav txwv tsis pub Nyij Pooj yuav cov hlau nplaum los yog uas av nplaum no, pob zeb nplaum no, lawv hu rare earth no hauv teb chaws Suav mus xa mus rau Nyij Pooj lawm. Ib, ob ntawd, Suav txwv tsis pub xa cov khoom uas lawv hu ua dual usage, txhais tau hais tias coj yam khoom ntawd mus txog rau tim Nyij Pooj teb, ces Nyij Pooj ho muab siv rau thab ham los tau tej ntawd na, cov ntawd lawv tsis pub xa lawm no na. Ces yog li ntawd no ces tam sim no Nyij Pooj kuj tig los mus saib saib yog li ntawd Suav muaj cov uas export restriction li no rau Nyij Pooj lawm, Nyij Pooj ho yuav ua tau li cas es Nyij Pooj thiaj li yuav coj los mus poob kas tau no na. Ces qhov no na, ces tam sim no ces Nyij Pooj thiab Suav rov qab los mus ua rog lub kas khab no hnyav kawg nkaus na. Mas niaj hnub no ntses los yog khoom thaj les, ces npaj no Nyij Pooj muaj npaum li cas los Suav yeej tsis yuav lawm. Ces yog li no ob lub teb chaws neighbor no peb mam ntsia saib nkawd ua li cas ntxiv. Es kuv muab qog me ntsis li no qhia rau nej rau qhov txoj kev phooj ywg no yuav tsis mus zoo os. Lub roob uas muaj cov no zaub zoo zoo no yuav nyob tsis tau ob tug heev nyuj dub no na. Ob tug heev nyuj dub no ib tug yuav tsum tawm no na. Kuv tham li ntawd rau nej, peb mam ntsia mus saib zoo li cas. Number ob, number ob no mas ho tham me ntsis txog Kaus Lim Qab Teb tus President Lee. Yawg Lee ntawd nws kuj mus rau pem Suav, nws kuj mus nrog pas thas pas thej Xi sib tham ib lub hom phiaj dhau ntawm qhov uas mus tsim kev phooj ywg nrog Suav ntawd. Nws xav kom pab thas pas thej Xis no ua tus neeg nruab nrab es los hauj kev tsis sib haum xeeb lab vaj Kaus Lim Qab Teb, Kaus Lim Qaum Teb thiab Amelikas nrog rau Nyij Pooj. Ces yog li no pab thas pas thej Xis kuj tsis tau teb li cas rau nws, yeej tsis tau teb li cas rau nws rau qhov hais tias lawv yuav tsum nrog Kaus Lim Qaum Teb tham tso. Tab sis mas raws li cov neeg paub txog xab phaj ntawm no, mas lawv twv hais tias qhov no ib qho nyuaj kawg nkaus, rau qhov yog thaum Kaus Lim Qaum Teb los nrog lawv sib tham, mas thawj thawj lo lus lawv zias nyob rau saum rooj mas lawv yuav hais tias kom phaj phwb Kaus Lim no tsis pub muaj plas ma num no las. Ces yog li no Kaus Lim Qaum Teb no twb muaj ze 60 rau 100 lub plas ma num lawm. Es yog li ntawd no puas yuav haum na? Kuv rov qab nug nej na. Ces qhov no yog li no, es yog li no muaj sij hawm yuav tham tiag thiab yuav cim cai no, qhov no lawv yuav keb li cas? Yog hais tias lawv hais tias Kaus Lim Qaum Teb muaj plas ma num lawv lees paub hais tias yog ib lub teb chaws muaj plas ma num lawm no ces Kaus Lim Qaum Teb kam nrog lawv tham li ntawd nkaus xwb. Ho yog hais tias tseem hais tias kom Kaus Lim Qaum Teb yuav tsum poj plas ma num es lawv thiaj sib tham lawv cov teb chaws nyob rau phaj phwb Kaus Lim tsis muaj plas ma num no ces pes pais tsis tau na. Number 3, number 3 no mas ho los tham me ntsis hais txog ntawm India thiab Amelikas. India thiab Amelikas no no mas hais li ces npaj no hnub no meej pem me ntsis lawm os. Cov uas dav hlau helicopter Apache es India xav tau ntawm Amelikas, es President Trump muab tua tseg tam sim no rau qhov hais tias India tsis ua li Trump nyiam, India tseem pheej mus yuav roj yuav ub yuav no pem Russia. Tab sis mas kom Trump mas Trump tsis to taub hais tias txij hnub muaj lub teb chaws India ntawd los rau hnub no, txhua yam txhua tsav poob kas teb chaws India yog India yuav pem Russia tuaj. Nyob tua yaj li 51 percent ntawm cov khoob sib tua yeej yog khoom India, yeej yog khoom Russia na. Ces yog vim li ntawd tam sim no 68 lub helicopter no Amelikas yuav tsis xa rau India, cun kuaj India ua hauj lwm li Trump hais no na. Ces peb mam ntsia seb qhov no yuav mus li cas. Rau qhov tiag tiag ces Amelikas no mas nws xav hais tias nws paub kas moos dhau heev lawm, nws yeej ua tau txhua yam. Tab sis mas Amelikas tsis paub txog hais tias lub neej thaum Amelikas tseem ua convoy sib tua sib raws tua nyob rau rooj teb no, lawv cov teb chaws no lawv yeej muaj lawv kas moos kas npab, lawv yeej muaj lawv kas cav tab zoo zoo na. Yog li ntawd no yus ho yuav mus ua no rau lawv li cas? Ces npaj no kuv hais no ces nej yuav hais tias, ua cas yog li ntawd Askiv tseem tuaj khuj tau khoom tau India lawv tas thiab? Yeej tau, rau qhov thaum ntawd lawv muaj khoob sib tua zoo ne. Cov teb chaws sab hnub tuaj no lawv tsis nco qab los phav thab nas lub vib thaj nyas xaj, ces lawv poob qab no. Number 4, number 4, number 4 no mas tham me ntsis mus rau ntawm Kaus Lim qaum teb. Nyob rau ntawm Kaus Lim qaum teb no mas lawv muaj ib qho hu ua Mission Network News no na. Mas Mission Network News no mas nws yog nas xwm phim sau rau cov xa xa nas Khris, cov ntseeg Yexus. Mas hais tias nws sau hais tias nyob rau pem Kaus Lim qaum teb mas cov Christian no mas lawv treat cov Christian, yog koj yog ib tug neeg lawb dab xwb ces koj yeej yog ib tug neeg thau laj nyuj tau xaj Kaus Lim qaum teb lawm. Number 1 no. Number 2, lawv hais tias yog koj follow Yexus na, koj follow Yexus xwb no ces txhais tau tias koj tsis yog ib tug neeg follow lawv tsev neeg Kim nyob rau pem Kaus Lim qaum teb. Rau qhov cov neeg nyob Kaus Lim qaum teb mas yuav tsum yog tus nab thwm lawv tsev neeg Kim xwb. Ces nco ntsoov hais tias yog muab nyeem raws pab vas xaj na, raws dab neeg os, no ces lub teb chaws Kaus Lim yog thawj thawj lub teb chaws uas xub coj kev cai xam xab nas Khris tshaj cov teb chaws nyob rau sab Asia no. Ces tsam no lub xam xab nas Khris mus rau sab Asia poob li kuv hais no rau pem Kaus Lim qaum teb no lauj. Number 5, number 5 no mas tham me ntsis nyob rau nram Philippines. Ok, nyob rau nram Philippines no mas txhais tias tam sim no no ces nws muaj phu fais tawg na yom, nws muaj phu fais tawg. Ces yog li ntawd ces cov nom tswv kuj paub thiab, lawv cov nav vib theb nyam xaj yeej khoob khuab ntev los ces lawv kuj paub thiab, lawv mus tshem cov pej xeem tawm ze 3000 tawm leej nyob rau ntawd. Es cov no ces lawv mam cia lub phu fais ntawd mam tawg cia saib zoo li cas. Cov no kuj yog ib qho uas yuav khab kha, yuav cuam tshuam nej tej kev ya dav hlau thiab na, rau qhov lawv cov npaum li xav ya dav hlau lawv tsis pub lawv cov dav hlau mus nqus tau cov cua uas yog cov pa los ntawm cov volcano ntawd, rau qhov cov ntawd nws tawm hauv cov chaw muaj temperature kub kub los ces yog li ntawd nws mus txog hauv tus kev cua ntawm lub dav hlau ces nws yuav mus kho rau ntawd na, ces ua khuam ka das rau lub dav hlau no. Number 6 no tham me ntsis txog rau Pakistan thiab Saudi Arabia. Hais li ces los txog rau lub sij hawm tam sim no ces nej yeej paub hais tias Pakistan tshuav nqi rau lub teb chaws Saudi Arabia ntau phav lab. Ces mas no nkawd muab thawj thawj 2000 lab coj los tham hais li no na, tham hais tias tau loo muab 2000 lab uas dollar es Pakistan no tau mus qiv nram Saudi Arabia coj los mus phav tab nas nws lub teb chaws ntawd, muab coj los yuav Pakistan cov dav hlau ua rog, cov uas nim no ntse, cov uas FJ uas 17 na, cov FJ 17 no ces yog nws tau loo yuav cov ntawd tso. Tam sim no mas vim li cas thiab no mas vim hais tias tam sim no Saudi Arabia thiab UAE no nkawd los mus sib tua sib txeeb cov av nyob rau hauv lub teb chaws Yemen lawm. Ces yog li ntawd faim Saudi Arabia no mas lawv tsev neeg vaj no mas lawv muaj qas tub qas ntxhais, qas nyab qas vauv cov no nyob thoob plaws lub teb chaws ntawd, txij tus nais npab nce rau saud yeej yog lawv tsev neeg no nkaus xwb os. Ces yog vim li ntawd no ces lawv yuav tsum has xam lawv qhov no no na. Ces yog li ntawd peb mam ntsia saib mus li cas. Ces tam sim no no ces nej yeej paub tias ib qho uas Trump ywb Venezuela yeej vim yog Saudi Arabia thiab UAE no ua rog, yog hais tias cov tsov rog no loj mus ces peb sab cov roj nyob sab tas vias Au Kas yuav tuaj nkag rau peb tim Amelikas teb no yuav nyuaj no na. Kuv tsis paub tias koj puas tau mus sam roj nag hmo hnub no na, hnub no kuv sam roj lawm na. Kuv lub tsheb yav tag kuv sam roj ib taub roj twg pas mas li uas 15 rau 17 gallon ntawd poob pas mas 65 rau 75 dollar. Tab sis mas hnub no kuv sam pas mas 14 rau 15 gallon ntawd nws poob qis tshaj 50 dollar. Ces txhais tias Trump mus yuav tau roj ntau ntau rau peb ces kuv cov roj pheej yig na, kuv hais rau nej na, tos qhov kuv nyiam Trump thiab na, qhov no yog ib qho na. Rau kuv yog cov neeg uas tam sim no ces tus kas moos no nws yuav tsum muaj phum pab nyuj rau kuv, ib ua rau kuv tsau plab, ob ua rau kuv muaj nyiaj, peb ua rau kuv hnav zoo, plaub ua rau kuv tau tsheb zoo caij, tsib ua rau kuv tau tsev zoo nyob na. Ho yog hais tias President Trump tsis nrhiav cov hauj lwm ua no kom keb kuv cov npa ham li no rau kuv ces kuv pheej tsis txaus siab thiab no. Ces tam sim no ces nws ua tau hauj lwm tsawv os, kuv tau tsheb, tau roj pheej yig na. Ces kuv lub tsheb mas kuv yeej ho npaj tau lub uas kuv nyiam caij lawm ces kav liam. Yeej tsis yog cov zoo los tab sis npaj tau lub kuv nyiam caij lawm. Number 7 no mus tham me ntsis rau tim Thaib na. Nyob rau hauv teb chaws Thaib mas kas moos yog qhov kub tshaj plaws. Ces tam sim no mas lawv phab pas xas xus mas lawv ib sij tso ib tug neeg tshiab coj los hais tias tus no yuav tsum yog tus tuav nais nyob, tus no tuav kas xuas no, kas xuas no no, lawv tso cov no tawm los li no. Rau qhov hais tias lawv qhov kev xaiv tsa yog lub ob hlis ntuj hnub vas thib 6 na, ces lawv xav yeej, tus twg los yeej xav yeej nyob hauv Thaib teb os. Vim hais tias nyob hauv Thaib teb mas kas moos yog uas xes thas kij, xes thas kij yog kas moos na. Txhais hais tias yus phab kas moos yeej ces yus cov txiv tub sawv daws nplua nuj zoo ib yam li peb pom ntau zaus los no ntag no. Ces yog li ntawd ntawm Thaib cov kas moos ces kuv zam na, kuv tham no rau nej xwb, kuv zam tab sis qhia rau nej sawv daws cov nyob rau pem toj roob hauv pes siab hais tias teb chaws Thaib yuav no heev na, cov cua los pem Suav los mus. Raws li lawv hais ntawd ces cua txias yav sawv ntxov heev heev pom huab thiab. Temperature qis txog 1 degree centigrade, ces los rau xoom ntawd na, ces txhais hais tias muaj sawv ntxov yog nej nyob rau tej kwj ha tej ntawd ces dej khov ua nab kob, rau qhov nyob rau hauv lub teb chaws no ces npaj no uas tus centigrade no mas Fab Kis tus los ntsuas mob no mas Fab Kis muab nws xoom nyob rau qhov dej khov, 100 nyob rau qhov dej npau na. Ces yog li ntawd ces nws los rau zero no, kuv muab tham ntawd rau nej. Tab sis mas yog nej cov uas ho tseem mus raug ua zog mus nrhiav ntses, txhom ntses nyob rau nram hiav txwv Aus Thais ntawd no mas qhia rau nej hais tias dej ntawd mas nws ntas loj na, nws ntas loj muaj cua hlob muaj dej ntas loj, es mus rau nram tej hiav txwv ntawd ces yuav tsum hnav tsho poob kas nej thiab. Kuv tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Number 8, number 8 no mas kuv piav rau peb sawv daws me ntsis kom peb to taub. Hnub no nyob rau lub teb chaws Phab Mab yug dua ib lub teb chaws ntxiv thiab na. Cov teb chaws no mas lawv sau rau hauv daim nas xwm phim hu ua Khau Sau English, mas kuv muab saib mus no mas yog cov neeg Kas Lias. Cov neeg Kas Lias tus nais phoo no mas nws yog ib tug nais phoo thiab os, nws lub npe hu ua Nws Das Mes Yas. Nws txiv mas hu ua Npau Ne Yas no na, yog ib tug nais phoo thiab, nkawd ob tiam yog nais phoo na. Los txog rau ntawm lub ib hlis ntuj hnub vas thib 7 lawv paj kaj es kas laj, lawv yog ib lub teb chaws hu ua The Republic no of Kotole, Kotole no na, lub no na, ok. Ces Kotole no mas yog lub Republic of Kotole, mas lawv tsis qhaub rau laj thab npas thaj Phab Mab na, lawv tawm nkag ncaj nraim rau koom haum UN nkag rau tej no. Ces yog li ntawd qhov no yog ib qho uas kuv muab tham rau nej, peb sawv daws yuav tau tiv toj tiv tam thiab. Muaj kev uas saib cov no ho yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj li cas, ntiaj teb puas lees paub lawv li cas thiab os. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, ces kuv muab tham li no. Hais txog hais tias yog li ntawd koj twb tham li, muaj pes tsawg cov neeg tuaj witness no, lawv hais tias nyob rau thaum lawv paj kaj es kas laj no lawv muaj 400 tus neeg tuaj sawv ncig ntawd rau yawg nais phoo uas no paj kaj no na, nais phoo Mes Yas no paj kaj no na. Ces kuv muab tham li no rau peb. Ces npaj no number 9, number 9 no mas tham me ntsis rau nram Cambodia, Cambodia na, Khmer na. Hais li ces Khmer kuj ntes tau cov mastermind ntawm cov neeg tuaj scam nyob rau hauv teb chaws Khmer. Ces tus nyob rau ntawd ib tug hu ua Tshee Zawj no yog ib tug nrov thiab muaj npe, nws yog ib tug ntawm peb tug neeg tseem ceeb tseem ceeb rau lub scam nyob rau hauv Asia khab ne zaum no na. Ces lawv ntes tau tus no mas Amelikas kuj xav tau tus no tuaj rau tim Amelikas teb, rau qhov tus no mas nws paub zoo txog lub cryptocurrency. Tab sis faim Khab Mis ho tsis muab xa rau Amelikas, lawv muab xa ncaj nraim rau pem Suav lawm na. Ces Amelikas kuj xav tau thiab no na, peb mam ntsia saib ua li cas. Cov kuv yeej paub tias nej ib txhia thiab peb ib txhia kwv tij thiab cov neej tsa Hmoob yeej phua phas txog lub cryptocurrency no thiab. Tab sis mas nej ho txhob ntshai lawv thiab, tej zaum fais uas lawv ua nyob rau hauv Khab Mias teb no yuav tsis phua phas coob tus Hmoob na. Kuv tham ntawd rau nej cov Hmoob tshwj xeeb cov Hmoob Amelikas na. Number 10, number 10 no mas los tham me ntsis txog teb chaws Vietnam. Luag tej mus ua ub ua no, Phab Mab tseem mus pab kaj ib lub teb chaws tshiab tab sis nyob rau hauv teb chaws Vietnam, lawv sawv los tham tawm hais tias lawv ua tau lub tsheb fais fab los ntawm lub npaum li xav hu VinFast no na. Mas hais li xyoo 2025 no lawv ua tau txog 170 phav lub. Ces cov no yog ib qho ntau kawg nyob rau ntawm xyoo no. Mas 2026 no VinFast tseem xav ua kom tau cov tsheb fais fab ntau tshaj li ntawd thiab no na. Ces luag tus khwv nyiaj luag yuav mus khwv nyiaj xwb os, cov ua dab tsi lawv tseem mus ua lwm yam na, kuv tham li no rau nej. Number 11 no los update txog kuv tus favorite uas nim no nav kas mees politician, yeej yog kuv tus favorite tab sis nej ib txhia yeej ntxub nws thiab na. Nws yog Doctor Mahathir Mohamad nyob rau hauv teb chaws Malaysia thaum no 100 tawm xyoo os. Nws ntog nag hmo ntawd ces raug nws lub ntsag sav me ntsis na, tam sim no tawg na, lawv tias fracture no na. Ces yog li ntawd lawv tseem muab nws tso rau tom tsev kho mob, nws tsis tau los tsev tab sis mas kuj tsis nyob rau khab ka das thiab. Lo lus ka das no lawv hais tias it's not life threatening no na. Ces nws tseem nyob tom hoo maum xwb no na. Es kuv los tham me ntsis no rau peb sawv daws hais txog peb cov xab phaj ntawm Asia rau peb os. Es nyob zoo nej na, sib ntsib dua tag kis. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.